والآن يأتي أمامكم بكلمة موجزة حول الموضوع شروط لا إله إلا الله، أخونا الكريم حذيفة كمال الدين عبد الشكور، طالب من الصف الأول المتوسط، فليتفضل مشكور. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Muhtaram hazirin, hazarat ulamaye keram, ar añára dujja talebe elom bái ókkol, añí onorár muúntu kessú kalimaye tayyiba la ilaha illallah r corait ókkolore muktasar bábe boyan goríbolla tiyari, ze corait ín fottí uggwá musolman ókkolottún zanon zoruri. Kalimaye tayyiba la ilaha illallah ye, la ilaha illallah Allar nozdik kobul óiti, ar la ilaha illallah hoijjé de manúic íbare faida diti sattán corait asé. Corait ín óile ín na. Ek nombor óile, العلم بمعنى لا إله إلا الله. La ilaha illallah r maanare zana foribo. كما قال سبحانه وتعالى, zeén niki Allah subhanahu wa taala ye formaiye, فاعلم أنه لا إله إلا الله. Zani lo, Allah bade hono uggwá mabud nai. الثاني, dui nombor óile اليقين, yakin gora foribo. La ilaha illallah ye ze hotágin hoó, ze hotáginor uore dalalot gore, hotá hínin biccác gora foribo. Ar la ilaha illallah ye ze hotágin hoó, híninor uore cók cúba no gora foribo. قال سبحانه وتعالى, Allah subhanahu wa taala ye formaiye de, إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. Sirif mumin manúic hínin, unin zetará niki Allah de Allah Rosulor uore iman ainné ar fitin hono cók cúba no gore. الثالث، القبول لما دلت عليه هذه الكلمة. Tin nombor óile, kalima ibá, yani la ilaha illallah ye ze hotágin hoó, ze hotáginore dalalot gore, híninore mani lowa foribo. La ilaha illallah ye hoó de hínin óile, buzá de hínin óile, ek Allar ebadot gora foribo, ar gairullar ebadotore cúri de féla foribo. Muhtaram hazirin, héen óile ze manúice la ilaha illallah re foribo, ar ek Allar ebadotore kobul no gore de óite gele, te hoito hono mane manúic hínin ó manúic ókkolor bútottu no óibo, zinor babote Allah subhanahu wa taala ye Kuran Mojidor maze formaiye, إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. Háthi háthi hítara unin, yani kafer mucrik hínin unin, zetará niki tuáñra la ilaha illallah re foro hoile, hoó hoile, tará duk fori goitto. Ar hoito de, uggwá fol cáeror hotare dóriyore añára añárar mabudore cúri diyum niki, héen hoito. Tóile zodi la ilaha illallah re fori ek Allar ebadotore kobul no gore de óite gele hono uggwá maincé, manúic híba kafer mucrik ókkolor bútottun óibo. الرابع, sair nombor óile, الانقياد لما دلت عليه. La ilaha illallah ye ze kessúr uore dalalot gore, ze hotágin hoó, ze siccín hoó, ze siccín buzá, híninore mana foribo. قال تعالى, Allah subhanahu wa taala ye formaiye de, ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى. Ze manúic ye nizor ceherare, nizor zatore Allah subhanahu wa taalar torof hawala goribo, ze halotor maze manúic íbaye bála ham goróinna wala, manúic íbaye mozbut rosire dóijje. Ar yuslimu wajhahu maána óilde yanqadu wa yakhda'u. Allaye ze kessú hoó híinoré manon ar Allar sámne hollare zukon. Ar Urwatul Wusqar maána óilde la ilaha illallah. Al-khamis, fañs nombor óilde as-sidq, sidik. Sidikor maána óilde kolima ibáre, yáni la ilaha illallah re háñsa dilor sáte foron. Zenne niki Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiye, ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صدقا من قلبه إلا حرمه الله على النار. Ze honó uggwá maincé la ilaha illallah re Allah, ze honó uggwá maincé la ilaha illallah re háñsa dilottún foribó, yáni ze honó uggwá maincé Allah baade honó uggwá mabud nái de hénnan, ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Allar bonda ar Allar Rosul de hénnan háñsa dilottún hoibó, manúic híba, manúic híbar uore jahannamor oinore Allah subhanahu wa taalaye háram gorí dibo. As-sadis, só nombor óilde al-ikhlas, ikhlas. Ikhlasor motolob óilde amolore tamam cirikottún saf goron, yáni basai rakón. Amolore tamam cirikottún keéngori basai raká foribo buli, basai rakíbo buli hoilé, la ilaha illallah fori baade duniyar honó sizor lalos no gora foribo. Duniyar fottíkkan sizor lalosore eri de féla foribo, Allare razi goribolla buli. Ikhlas billah. قال صلى الله عليه وسلم, Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé, إن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. Ze honó uggwá, ze manúic niki Allare razi goribolla buli la ilaha illallah re foribo, la ilaha illallah re foribo, Allah subhanahu wa taalaye manúic híbar uore jahannamor oinore háram gorí dibo. Sát nombor óilde, المحبة لهذه الكلمة ولما تدل عليه ولأهلها العاملين بها. La ilaha illallah sáte muhabbot raká foribo. Ar la ilaha illallah ye ze hotágin hoó, ze hotáginore buzá, híinor sáte muhabbot raká foribo. Ar la ilaha illallah sáte ze tará niki amol gore, la ilaha illallah ye zeén hoó, héen gore de manúic hoddúr nái, hítara héndilla, hítarar sáte muhabbot raká foribo. قال تعالى, Allah subhanahu wa taala formaiyé, ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. Manúic ókkolor bútore kessú maincé, manúic ókkolor bútore kessú maincé Allaré baade oinno siz ókkoloreyó mane. Tará tarár mabud ókkolore Allar dhoilla muhabbot gore. Kintu ó manúic ókkol ze tará niki Allar uore iman ainné, tará kafer mucrik ókkole tarár mabud ókkolore muhabbot gore de hátturáno bec muhabbot musolman ókkole Allaré gore. وآخر دعوانا أن الحمد لله. والسلام عليكم ورحمة الله.